Battle of the Champion i kin Pato Lover Boy gin ki Eddy Uzi. I don't know how to pretend. Yung cwiny pe calo kicela ki gweng. Gweng, gweng. Kati, kati kama leng. Kati, kati kama leng. Yub madit man pi tyen me acel i kumalo me Uganda bibedo i Acholi Inn i nindo 7 me dwe me 9 mwaka 2024. Lok du lokke, wadonyo i di bar wek lwak oye anga mo oteka i kin jo aryo man. Pi Kengu owns the crown, battle for the champions in northern Uganda. Donyo tye ciling 20,000 keken, VIP 50,000, meca 500,000 ki 1,000,000. Anga mo oteka wer kumalo me Uganda i kin Eddy Uzi gin ki Pato Lover Boy. Bin wek imok caden, pien pyem man in aye ibingolo. Warwatte i Acholi Inn. Lukel yub man aye Kacel Events, Tuk Del Coffee, Churchill Courts Hotel ki Delight Multimedia. Yes, bado watye ka wot anyim kita waco kede watye pwod i Gulu City uh, ka i o kanya ka ma giyubo iye cim ma Agi Electronics uh, ka ma o iye kong wamot dano acel aryo. Yes, uh, omera itye nini? Atye maber apwoyo. Atye ki dano madit uh, ka iwinyo lok ka promotion uh, ladit eni tye i kin dano uh, i kumalo me Uganda ma ka dong o i kit me promotion pe pe weko en ata bene nyinge tye i kin list pa jo madongo. Now ngo manyen? Jami manyen tye mapol. Now, watye ki yub ma tye ka wot anyim, battle i kin Pat Love Boy gin ki Eddy Wisdom mubibedo i Acholi Inn i ceng abicel ma bino-ni. So watye ka penyo tam pa lwak. Ki tung bot itamo ni jo-ni ka gucito i wi abam, anga ma romo a lono lawote i kit me muziki? Ok, Eddy Wizzy, Pat Love Boy. Yes, battle. Battle eno ni both of them they are super talented. Ok. Ingeyo ngat acel loyo lawote in this, tye ngat acel ma nongo loyo lawote branding, ngat acel loyo lawote nongo daki in musical arena ma nongo tye ki fan base. So, ento ingeyo tuko mo keken laloyo bedo tye. Yes. So for me ki i leb Spanish kiwaco my favorito. Uno no irege. Your favorito ya. My favorito, I'll go with Pato Lover Boy. Pato Lover Boy. An ane team Pato Lover Boy. Foyo matek. Big up on yourself Pato Lover Boy. Thank you brother. Owaci ni en favorito ma mege tye kany. Ye wek wamot dano kany acel aryo bene ka ce cim oballe gin mo keken ma mitte ayuba imito nongo cim gin mo keken ma wawacce electronics bin atir ka eneni i dukan hey, ibi wabiloko ki dano ka en wek wange nying ladit itye nining? Atye maber. Apwoyo matek. Apwoyo nen. Nyi? Nyi Tagaika. Okay. Odong piny. Odong piny. Yes. Watye alok ki odong piny. Eh, latin luo ma dong ori kany. Latin luo ma dong ori kany. Now ladit, watye ki yub ma tye ka wot anyim, uh, Pato Lover Boy gin ki Eddy Wizzy. Tye battle ma tye i kingi. So, who do you think can take the crown among these two artists? I don't know, but I'm team, I'm team Eddy Wizzy. You're team Eddy Wizzy? Yes. Thank you very much. So, you, you tell us uh, what happens here exactly? Uh, we sell electronics, we sell phones, uh, we sell phone accessories and other electronics. We also f- sell phone spares and we also have technicians who repair phones. Okay. Yes, sir. Thank you very much. Uh, the name of the, of the shop? Tagi Electro Masters. Tagi Electro Masters. Ka imito lok ka cim imite giyub cim imite gitim nini. Jo ni yubo gin mo keken tek dong tye electronic. Ye wek amot omera itye nini? Atye maber omera. Apwoyo matek. Eyo. Nyi? Nyinga gilwongo ni Aaron Tech. Aaron Tech. Yes. Tech en obino me ngo ni? Jami te teke nongo tye kede ni in di do. Eo ni an atye technician. Oh, in a technician. Yeah, an atimo technology. Yeah. Dang ni pien owaci ni tech. Ah, Nongo teke tye. Nongo matek peke. Okay. Dealing with technology. Apwoyo matek. Yes, yes. Now luwer ki luwer aryo ni tama nga ma romo tero lawote ki nang nang? Uh, ndaka tero side gin ba? Pat Eh. Lover Boy eh. Pat Lover Boy. Yeah, en twona eno. Okay. Angeyo ni en dok obedo en dok obedo i kare me tero gini o. Okay. Yeah. Apwoyo matek. Ladit apwoyo matek. Tye nining jal kop ango? An atye maber. Aneno tic omaki do. Tic omaka o en. Ci ma aneni ba awaci pe dok aromo kato akata. Tye maber do. Eh, dano madit cal in ah, dano mubedo i industry pa jami eni ni olu waromo winyo tammi. Okay. Ci macalo in dano ma dong ori jami eni ni, ah, itamo ni ni ngo ma iromo waco ne bot lutino aryo eni nyo ki lwak ma tye ka nenowa ma lubbe ki battle eni? Pien angeyo ni pe iromo ngolo kwani eni ya anga ya anga, ento lok ma obi a ki i dogi pire tek mada. Ah, gin ma aneno maber ni litino i kombeddi-ni gitye ka yelo rwom me wer pien wan dong wacako con. Cakane con ma wacako-ni onongo wamito ni rwomme ko oyit malo. Ma aneno litino gitye ka timo maber. Twal an cwinya yom mada me neno litino matino kit ma gitye ka dongo kwede i lok madok kom wer. Ma eni-ni nyuto ni gitye ki cwiny me medo kero me wergi. Gin oweko aneno ni aneno wai guketo competition moni ma tye eni Yes. me nenone ni gin giromo wer o i level ma rom mene nyo anga ma tye ka timo maber tutwal. Pien ka pe ingeyo anga ma tye ka timo maber, weko ca okene jamine yelo wii. Ento ka iniange lawoti teke, miyo in bene kare me medo kero me werni. Ci an atamo ni program pa litini ber mada. Apwoyo matek. Apwoyo matek pi cawa. Wek wek inen anga ma tye twon co. Enenu. Apwoyo matek. Yes, iwinyo atir eni obedo team uh, Ozaite waco ni opuk ma laco gineni mac. Omera pe aromo a ma pe adolo kedi tye nining? Atye maber. Nyi? Anya kilwongo ni Sama. Sama? Yeah. Yes, uh, Sama ngo ma timme kany? Ah, kany wayubo computers, wayubo cim. Yes. All the gadgets wayubo. Eh, all electronics weng. Yeah. Now, uh, bate kin ja aryo ni Patala Boy gin ki Eddie Wizzy. Itamo anga ma romo cwalo lawore speed ka gucito wi abam? Ah, currently, Pato Lover Boy tye hit. Okay. Yeah. Ato. Oh, yeah, I'll go for Pato Lover Boy. Avoyo matek pe cawa ni. Yeah. Warwate i Acholi ini ceng uh, cabi ceng abicel abino nindo abiro. Yeah, live. Alright, pien ka imaro laweni pe gik ki wacone ki dogi, myero ilwok kore bene i Acholi Inn. Alright, wanen kunu. Yes, watye ka wot anyim pwod watye i district uh, me Gulu City penyo tam pa lwak ma lubbe ki yub man mubibedo i ceng abicel nindo abiro dwe me 9 mwaka 2024. Lyle Multimedia of course atye i stage acel kany, uh, stage Cinabel ma boys tye oko mere kit ineno gi ni uh, boys tye kit me transport. Ee, kit me kobo dano a ki kany dok tung kuca. Ye wek amotgi. Omera tye nining? Atye maber. Nyi? Nya Martin koma. Martin, Martin anga? Koma kec. Koma kec stage wan gilwongo ni ngo? Cinabel. Ya stage Cinabel. Wek te pe onuri tutwal, jo eni aye konyi wek iwor labebedo. Omera tye nining? Atye maber. Nyi? Nya Acogo. Acogo. In Acogo? Eh, an Acogo do. Kede just nying. Acogo kikome. Acogo kikome. Eh. Original. Original. Yes, Acogo original watye kede kany. Uh, DJ Silver Delight Multimedia. Watye ka penyo tam pa lwak Acogo. Ikora kany ingeyo jo aryo ni? Eh, angeyo gi do. Anga ma ingeyo twal i kin jo ni? Ah, angeyo mere Pato aye. Ingeyo Pato. Ingeyo wene mo? Wene angeyo gero madwong. Ingeyo wene madwong. Now, Pat Love Boy ka gucito i wi abam gin ki Eddie Wizzy, itamo ni anga mubiloyo? Pien watye ki yub madit i kin jo-ni, yub ma bibedo i Acholi Inn i nindwe abiro kikome i ceng abicel abino. Kit ma aneno ka i poto ocako wer con. Yes. Eh, en aye gero bedo dano madit. En aye obiloyo. Wek adwog bot omera kany. Omera itye nini? Atye maber. Eh, now i kin jo aryo man itamo ni anga ma romo tingo uh, kwot nyo anga ma romo tingo crown? Jo aryo eni weng angeyogi. Ingeyogi? Kom wer kikome. Yes. Ma ka in itye winyo wer, winyo goyo dok goyo categories so weng. Yes. Ki ladit wa latin. Tye Eddie Wizzy. Eddie Wizzy. Yes. Cakke ki ladit wa latin. Yes, werne. Luro weng. Weng donyo. Warwatte i Acholi eni nindwe abiro. Yes, jamine mere bedo ka mano. Apwoyo matek. Ah, omera otingo jami oko dong tye ka wot. Pe ero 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 pe gengo mot. Omera tye nini? Atye maber. Aneno biacara ononge ko. Odonyo ma kome. Ah, nyi. Nya Patrick Okello Lumumba. Patrick Okello otingo nywal beko tye. Kit awac kede jami transport transport tye kit me wot tye. Now Patrick. Yes. I kin jo aryo man anga ma ingeyo tutwal? Mm, ka ene. Yes. Angeyo angeyo Eddie. Ingeyo Eddie? Yes. Ingeyo Eddie Wizzy? Kikome. Ma nyuti myero wacci ka obino kit me wer Eddie Wizzy gin ki Pat Laboy tamo ni anga ma romo lono lawote ka dong obino kit me wer. Wizzy obigoyo nyero kabisa. Wizzy bigoyo ko. Yeah. Sana sana. Paka las. Wek pe abal kit me transport ki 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 cwal jami. Alright. Yes. All right. Watye ka wot anyim ki penyo tam pa lwak. Of course watye i nyim uh, Cinabel gitye neno kwede. Mano obedo boda bodas ma gitye i nyim Cinabel uh, ka ma jami mukene madwong timme iye uh, kit cal me transport, cato wil ki jami mukene. Wacito anyim uh, wapeny uh, tam pa lwak pwodi ma lubbe ki Who Owns the Crown yub ma tye ka bino anyim i Acholi Inn i nindwa abiro me dwe me abongwen mwaka 2024. Who Owns the Crown Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy uh, tye ka wot anyim Kore kore. Ye ka mot kom omera. Omera tye nini? Ba apoyo. Yes. Mm. Kany waco ngo? Kany gero ticce kene tye. Kazi. Aha. E otye ka kazana kit me kazi ni. Kekene anu. Ber tutwal. Na watye ki yub ma tye ka wot anyim. A yub ma tye i kin Pato Love Boy gin ki Eddie Wizzy. Ma yub ma tye obibedo i Acholi eni nindwe abiro. Itamo ni jon ka gucito wi abam, anga ma romo cwalo lawote ki nang nang? Pato celo celo nyeri o. Canyo nyeri o. Mm. Ok. Wek kong dok adok ba adok bot Brose kany. Pa ma itye nini? Ah, atye omera. Apwoyo matek. Apwoyo. Nyi? Nyinga olwongo ni Nixon. Nixon. Eh. A stage mane gilwongo ni ngo? Kani gilwongo ni Sina Bel Boda Boda what? Boda Boda stage. Yes. Now, uh, lutino aryo ni ingeyo gi maber? Angeyo gi. Ka odok i kin muzik ki joni ka gumake itamo ni anga ma romo cwalo lawote ki nang nang? An gire ki ineno na. Aneno wai Eddie Wizi romo. Eddie Wizi romo tingo gini o. Romo gono pato pien wene dano maro teke tye ka wer wene donyo i kom dano mamit adada. Donyo i kom dano mamit adada. Eh, ci aneno pol pol dwong a dano wa weny miyo cwak ire. Ire. Eh, wan weny bene acwako Eddie Wizi yeah. Ber tutwal. Now cwakki pe gik kany myero icit inyut cwakki ni i Acholi i nindo abiro. A aneno eno koma tye kunu. Alright. Eh. Afoyo matek. Yes, uh, watye ka wot anyim. Eh, eh, eh. Oh, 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 oh. Nakaro lame mako tini. Atye maber. Afoyo matek. Afoyo bene. Nyi. Nya Christopher Omony. Christopher Omony Eh. ki Cinabel Stage. Cinabel. Na amiti iwaca pyem obedo i kin jo aryo man ka gucito wi abam itamo anga ma romo cwalo lawote speed speed. An ki yung bota nongo calo pato. Inongo ni pato. Eh, pato buloyo. Pingo iwaco ni pato? Pato tye ki werne mogo mabeco ma gudo cwiny bulu marac. Tutwal pat me yomcwiny, margi, eh. Nyeri werne dong bedo lawer murii. Okay. Werne weny wer mamit. Apwoyo matek. Eh, so an nongo mere ki yung bota pato gire buloyo. Kit ka bed ikero ki cok cok ento pato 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 buloyo. Pato biloyo. Wamake i Acholi ini nindo abiro. Ayelo mo pe, an atye kunu. Aya, apwoyo matek. Yes, wek abin kany, apabi karo mere atye nini? Eh, atye maber latin ama, itye nini? Atye maber. Apwoyo. Uh, of course, Nya Silva, uh, Delight Multimedia, watye ka penyo tam pa lwak ma lubbe ki luwer aryo man. Itamo ni ka gucito wi abam, anga ma romo kwanyo lawote Speed Speed Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy? Ah, atye ki gen na pe dok atye ka kalo akala angeyo ni Eddie Wizzy romo loyo. Ni Eddie Wizzy romo loyo noko? Yes. Okay. Pingo iwaco ni Eddie Wizzy? Ingeyo lanini eni tye dano ma tye ki talent matek adada an kit aneno kwede ah, tye ki kero me wer Okay. dong en pe jenye Okay. dong pe bume so wer na nongo donyo i cwinya malit an Donyo i cwinyi malit. nongo mita amita i cwinya tutwalle iye. Kit ineno kwede ki i wang laditi, ah, wer ni donyo malit. Apwoyo matek. Ya an bene apwoyi matek. Wamake i Acholi eni nindo abiro. Ni an bene abedo tye. Myero ibed tye. Pe item tuko. Myero ibed tye ibol kwir ni iye kunu. Pe. Alright. Angeyo pe ki somo ba. Ah, ayeny so. Yes, uh, watye ka penyo tam pa lwak yub me Who Owns the Crown mwaka 2024. Awaco ni man tye i kin yub madongo ma dong tye i kumalo me Uganda. I nge Gulu hosting parliament, yub ma dong odong tye acel keken, yub mene Who Owns the Crown. Of course ka dong watyeko Who Owns the Crown, nongo dong wadolo yub boko. Who Owns the Crown? Anga muteka?